Hah? Ceper, setelan ceper. Aduh, apa mundur ya? Mundur sedikit. Kayak gini kalau lubang dalam ya kandas. Hah? Kandas. Bang dalam? Hah? Ya kandas. Sebelah satu. Oh, meletet. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi dengan saya Anto Bolo alias Togo. Ya, buat teman-teman, ini posisi saya ada di PKS. Sebenarnya nggak niat buat video sih, karena masih rasa berduka masih ada. Karena teman saya, mungkin teman dari kawan-kawan juga, yaitu Sam Boncel, sekaligus teman terbaik YouTuber pemula yang baru saja merintis dunia YouTuber, karena terinspirasi oleh saya. Udah 2 hari yang lalu telah pergi mendahului saya akibat terjadi kecelakaan. Ya, saya merasa sangat kehilangan, karena sebenarnya trip dia itu di belakang saya. Semalam video yang saya upload itulah video terakhir bersama dia, tanggal 21, sedangkan kejadiannya tanggal 24. Nah, hari ini dia sudah nggak ada. Tripnya pas berada di belakang saya, jadi saya masih merasa kehilangan. Buat teman-teman, saya mewakili keluarga dari almarhum. Apabila di saat Sam Boncel buat konten ada kata-kata atau perilaku yang kurang berkenan di hati teman-teman, saya mewakili almarhum dan keluarga meminta maaf kalau ada kesalahan yang disengaja atau enggak disengaja oleh beliau. Nah, hari ini masih berat rasanya buat video, karena masih ingat canda tawa bersama Sam Boncel. Mudah-mudahan dia tenang di alam sana. Amin. Oke teman-teman, kita lanjut ngobrol dengan teman-teman driver yang ada di depan saya. Ya teman-teman, ini ada di atas, cuman antrinya nggak seberapa banyak. Oh, ini keadaannya. Oke. Nah, ini para drivernya lagi nunggu panggilan. Joget tapi kau preman TikTok. Tapi kau preman TikTok. Yo, nanti aku kasih baju partai lah. Yo, kasih baju partai nanti. Ya oke teman-teman, kita apa itu? PSDB. Oke teman-teman, kita turun. Kita mau bincang-bincang driver yang di bawah ini dari mana aja. Kemungkinan besar tidak ada yang asli Riau, semuanya merantau.
Udah ganteng-ganteng. Udah lah ngomong dulu. Orang Aceh loh. Banyak penontonku orang Aceh. Aceh mana? Ya Aceh banyak, nggak tahu Acehnya Aceh mana. Nggak tahu aku. Hah? Nggak tahu aku bahasa Aceh. Ini teman-teman orang Aceh yang lupa sama kampung kelahirannya nih. Sombong, suruh ngomong Aceh aja nggak mau. Aceh Singkil ini. Aceh Singkil. Singkilnya di mana, Mas? Singkilnya kalau singkil aja gitu. Kampung kita di Kota Rimo. Kota Rimo. Serius lah, jangan kau tutupin udah nggak apa-apa lu. Orang ganteng-ganteng gini lu. Lagi batuk Pak, musim Lagi terang. batuk. Di Rio musim terang. Musim salju. Iya. Salju asap. Iya. Di Aceh udah musim hujan kan? Nggak tahu udah Aceh musim apa, soalnya saya bukan orang Aceh, Mas. Iya. Halo orang Aceh, inilah wajah Aceh nih, merantau ke Riau. Nah, Aceh Singkil ini. Mana unitnya mana, Mas? Unitnya di sana Pak. Belakang. Unitnya di belakang. Iya. Nggak nampak Pak. Itu orang mana, Mas, yang duduk, Mas? Madiun. Orang Aceh Madiun. Gayor. Madiunnya mana? Taruban. Taruban. Madiun, Taruban. Itu Gayor. Aceh Gayor. Ini mana? Gayor. Mana, Pak? Mana? Gayor. Gayor. Aceh juga. Aceh Langsa Aceh. ini Pak, Aceh Langsa. Langsa ini Pak. Aceh Gayor. Buat teman-teman Aceh Gayor gitu. Ah, ini teman dari Aceh Gayor ini. Itu Mang Iman, Mang Iman. Palembang, Palembang. Dari mana, Mang? Kita, Medan. Medan. Orang ala kita Medan. Dong Maridi. Oh, Dong Maridi. Ini sampean sendiri, Mas? Sampean sendiri? Wong Talang. Orang Talang. Oh, ini orang Talang, Mas. Ini pribumi sini nih orang Talang ini. Ini Bapak dari mana? Orang Oh, Pak. Padang. Pak mukanya Pak, mana tahu saudara lihat, Pak. Wow, asli Bali. Asli Bali. Bali dan Pasar. Memang Riau tempatnya orang merantau ya. Paling enak cari nafkah di Riau. Dapatin mobil sarung. Oke, Mas Udin. Namanya siapa? Mas Udin. Iya. Asli Aceh beneran ya? Iya. Ah, ada rindu-rindu kampung halaman nggak? Ada. Apa yang dirindukan? Tua racingnya. Apa? Tua racing. Tua racing. Iya. Wow. Tua racing. Minuman apa itu? Muka pemabuk ini. Muda-muda. Pemuda. Aceh Singkil tahu tua racing ya. Oh, buat Aceh Singkil pasti tahu Tua Racing. Iya. Oke, buat para driver Aceh. Baru kata Polres nih. Ya, teman-teman ini masih nunggu panggilan. Per paling. Sampai 100 sih. Iya. Awak. Bensin aja ya. Kalau dua ya, sini ketok sampai. Bensin Apa? apa anggur merah? Kopi, Pak. Ciu. Panggilan dulu, Pak. Ciu enggak, ciu. Ciu apa bensin? Bensin aja lah. Anggur merah apa kali? Nanti bilang teh manis pula. Itu apa yang diminum tuh, Pak? Anggur merah. Anggur merah. Tapi warnanya oranye pula. Kan merah kan? Ini kopi Sidikalang. Kopi apa? Kopi Aceh. Kopi Sidikalang yang dibawa dari Medan. Oke, kopi Sidikalang yang dibawa dari Medan. Kakaknya ancaman yatim aja kawan.
Sumarno. Sana. Yang main B. Salah lagi. Nggak dijual, Mas. Nggak dijual. Jangan ketangkap itu, Bang. Mau lihat-lihat. Mau nawar. Mau ditawar. Masalah bertanya nih bang. Ah, Di sini dari mana bang? di sini. Ah, di sini dari Pekanbaru, Bos. Baru ya bang. Ya. Itu kok bisa miring itu bang? Ah, Kenapa? miring ekstranya putus satu itu, Bos. Setelannya ceper pun iya juga nih, Bos. Jalan ceper bang. Setelan Itu putus ceper. lagi bannya, bang. Nggak ngeri gini ya bang bawanya ya bang? Hah? Nggak ngeri bang. Di jalan kan? Nggak, Mas. Jalan juga nggak bagus itu bang. Miring-miring. Ya, miring-miring sedikit biasa, Mas. Olahraga jantung. Iya, iya. Mana unitnya, Pak? Ada pak. Nah, ini Oh, sebelah, ini, Pak, di samping, Pak. Ini payah juga pak jalan. Aduh. Jalan aduh, gini. Gini-gini. Bang, bang, nggak dijual bang. Hah? Ini udah saya Ya, duluan tadi juga nggak dijual bang. Mana ngeles nih? Oh iya. Mana ngeles? Nah, ini di Pekanbaru belinya bang. Kata kawan ini. Kawan ini tadi nanya juga bang. Saya mau beli juga kepala petaknya mau begini bang. Halo, driver Aceh. Nah, teman-teman, driver Acehnya udah bongkar. Udah bongkar duluan aku ya. Masuk YouTube pak? Hah? Masuk YouTube? Masuk lah. Masuk ya? Iya. Nanti kamar dulu. Ini loh dimasukkan YouTube. Nanti tonton di YouTube ya. Ini ya. Salam dulu buat orang Aceh nih. Ini salam buat orang Aceh. Aceh mana? Ini Aceh gosong nih cewek ini. Aceh gosong. Woi, jangan kau masukkan deh. Hah? Aceh gosong. Aceh gosong katanya. Aman 5 berakhir 4 menit.
Sunardi.